Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Uba dispersing rani uba day unongwan RTI ula kentu ya ka senghasi bakam day ban ai sernat syaka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited hadien baula kam baula lap ba ka jingshna ka sound and light show for gallery ha ulum sobat beneng Riboy district kam dan satya katkum ka jubab RTI bala ai da ka Meghalaya Tourism Development Corporation Limited. Haka jinga keren bat kilat patai kubor haka laitari unai luar arajar arpuar uba dispersing rani ulai itu ba haka jingle jurep sya ulum sebebeneng tang siyo ayaka jubab RTI naga Meghalaya Tourism Development Corporation Limited ula sah kalingo ba ulalap ba ka jingshna ayaka sound and light show for gallery ha ulum sebebeneng kabala mang pisa hadu hendriu klur san pusaulak kendai pulai hajar kendai spa san popra kamdan satya. Hakabai day berkania uba dispersing rani ulaong bakasenghasi kamday satya ban syukala langkinya kamaka dakaba ay kasernot namar bakani ka jingshna kamdan satya katkum kabalapau hakajubab RTI ba ka MTDC kala ay jubab ba hadu kandai pusaw nakashispa ki arpu arteli ki jingtrei ki degi belashna pendap. Ada report ke bang orang mentara deh loret ke jinte polong spet bening. Ini ada report ke bang Layo karena menengkong ke deh asal terik benai banyu araja arfuah kata di RTI bang Layo menengkong ke report. Kabar pada ke report ke deh bang Layo nama kali RTI ngafai asin. Ban pada ke report ke bang Layo arfuah terik benai banyu benai banyu araja arfuah. Kani ka RTI bang afai hentei kade namar bagi don jingte hentei naka Ministry of Tourism Government of India kom agreement bayasoi baka senggasi baka nika MTDC nika Meghalaya Corporation baka senggasi layasoi agreement halai tarik benai baar arajar kendai. Habedai bagani ka agreement. Nakladunga ngalafai ka RTI. Han po office ng po tourism hangni. Hadir bang lafai ka RTI ngalap ya ki report ki ba pau baka estimate hang tei kapoi hadu khat track telur san pusahajar kendai spa sa. Hadian bang Layo kani ga DPR na po ka office jong ka MTDC ngali inspect manage po long spec mening hadian bang inspection na kini ki ar teli jingte ar jadi jingte pila biasa yang akan dia pengan pulai jingte menengkong di construction of traditional healing center, number 2 construction of information center commercial emporium, number 3 construction of power backup hut, number 4 construction of counseling center with multi-purpose hall, construction of cafeterias, construction of rain shelter, construction of bimbing clary, sound and light show clary, construction of internal pathway with local stone, development of parking area, storm water drainage system, plantation of biological fencing around campus and roadside, construction of public toilet, construction of boundary wall, and directorate sign each and campus eliminating with solar energy, last mile connectivity, development of trekking road, development of retaining wall, landscaping, solid waste management, but mountain banking. Dari hadin bangal iwan inspect stage po along spending here. Kalong kaba susi, bat kalong kaba sudiaw nakalang jungar naman kum aktivis hari juga puan ngade beriu badang-badang hakan yang terai. Ti kalong kai kaba ngapoi selum dengan dap dari jinglango namar ba abang ngapoi selum kadon gawe jingte ke building kaba khambahe kalik kadon ke jinglik. Ang video kadon ini. Ti katak building kaba khambahe kala lik hinte bagata ka building the construction of counseling center with multi-purpose hall.
kini ngalit meni kapa naka ni ka building ngalai hadian bangalayalam di kinong snong don dong snong di bayalam yang angte ka don ka jing khangit ka balat te kinong snong kalayalam tu khangit ngarung nang tu te ngata ni video ki dur kidar ne don lu khak te kini ke ka ba sosi na kalunga ba kapa ba jing le ben ya sengsi om tangkane kini kawi ka koridor ek bakam he ek sanction kadi ka saw analyze show for clarity kini sanction ke doi poi do driu klur san ko saw la hendai pulai haja hendai spa sandupra habang apa kini saw like show for clarity ya kini kamdon polum seperti kini ke ba lengo bat ka ba susne ek sengsi hak jing sha kini ka skim Akisha kali ka finance assistant nam tak tu diberi bulan jaka. Dei ngamla ban berdur hakan no karkom ka sengasi kali ai ka MTDC bante ya tu jaka hang tu. Ti kata kali ka ek balongo na kalian jonga aktivis maka pe ya ka kailan juga skim bat ka komlong ga agreement ti ngalango alo kata. Ti wal kata ro tam basna baharo te gala dei ek ga ba kamtam ga te ga jaka kamtam. Lamno ki kontraktor ki de ban lamno ki de ban pakhat ke nam ta ka jing biting biang le nam ta ka jing don borom jong ka ka kan ta ang te po lo per ne kini kontraktor ki basnan te number 1 kontraktor the JV of Konton Lenra and Mat Phang Ratam number 2 Shri Konton Lenra number 3 Shri Lenor Nongsi number 4 JV of Konton Lenra and Shri Binol Kongsit na Shri Amka Bos Khambar Banyang Jewi Shri Serin Maubulai Bala Syams Khem Ksian BNA Technology Consulting Shri Hilarious Amdon Shri Lebar Lang Langdok Shri Sunshine Lalu Bat kini Green Energy Gini dia giba kibri giba yok kontrak nanti polum seperti ini di habedi begini ka jingi tu jungai pi ba kani ka ban diplor kani ka saw unlike show clearly kamdon kani ngam ti basya ka tu ka bahajrom do ka bate hakler do tulong ka tu ji sya ka de da we skim ka ba saw kula ngam ti lese ki pa UC da ka tu rom ti bi kata de ka tu ka de lai jo skim ti bangawat mane stage pulo sune ngam lap kani te ngam tip sa try ngam kan pensai ka MTDC rangkat bukan ke terus department atau gani ga jasano na try dak jingerap tempi ki press ki media ro try ga ga win ga lat banirap ben sengasi banyangar aktivis kendian pingi kontribu le mkna ban tip ka jasano gani ka juklur te hebede begane na kalang kasengasi da hasya ka asan ka agreement ba kata agreement ka agreement sai ba Shwaban handed over kemudian dia berkarkum ke point number 5 but kadwe juga agreement la kren syai ba kadai kamram yang sengsi ban ai completion sekian te karkum ate ai report bangalam ne la tel tho syai yang ba khandai ko 100% la de kan ta do jingli ba la khandai ko 100% la de kan te jingli ga ja asno tan du klor te ngatrai tang kasengkasi ro kadai benua dia kata bat ka MTDC ro kadai pensai kata bat tak rapat jur ek sengasi la kam no gitu ga pay la dai ban pha repair bian namar ba kadai building chin la pay la sistem ba repair kam sistem tak bolong na banta ka jingnias thu jingul lang thai ti hable biang itu mar menchwa ro kadon gwe ga building do hajrum kata gwe la air dia maral air dia bala news kala repair biang itu Ini ke building telah sistem bani per itu ti hano ka buit juga ada taram tip tang bang asukar pat ya sehingga si ba kamde ban ai compression sekian kita kat kum ka poin elben juga agreement kata di kerpat dengan ba pim de lakum no pim pat de ban ai sekian nomor ba tang shu ai ka pa ba ka sehingga si ro ka don kitilang tang shu ai compression sekian ka sehingga si ro pa don kitilang sien ba ai compression sekian kemud kakam galai be ke UC la sumit po deli ma gani ri sentra skim te habakut jon mana jor kasing si ka bai kum sen kian ye ta ka da ma ka pa de sing si haswa ba long ma knya ye we da khat ba
perkhat ba chua ban long nak nyai gue perkhat karpat ba phim dei pat ai kon present kiet kham tam kan kan ruklur ka ba ngam yu i hang nom no ka don matrai da halon ini pila ban senduri ini pila nagilang yang press pila ban ipet halom do indon kan kata di ke banga nagilang indang alipet mane kata ka persalango yang aktivis handi do ba ya ka kebising kiet habiang na ka ka like nado sido habiang ni dumunta mahad deng mangalik nga manira patbiang di kita berkhoi lo akan tu yak sengisi bakam dekin ban ai ka tu sedikit matang syu ai itu lakut karjung i jonga tinga dakhen khenlang bagan ni kan ruklur na tharai kan koi prapho ye hapo prapho persen magini ki skin ki jing ai bari teknik ni solid waste management landscaping itu dapat don development of trekking road itu dapat don trekking road last mile connectivity itu dapat don mountain biking road itu dapat don ini tinggal suntang amno prapo persen deh katanya nak kengkar ka estimate bisa akhirnya nak tahu kita lagi jingli kalau balik selem kita kaji pendek dengan itu taruh dua jingli lah di pendek makin lah kaskim kalau gumni kamu kaskim apa setiap mikhalia wadang telos petmen kalau kemudian sewe kalau kemudian tidak lagi pendek pintan kawan belak lima pinpan biang hadian dor astom tidak skim gini lalu nor pendek pinpan por biang pak UC kemudian ada lagi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.